Unyaka wethu unenyanga ezi-12. Besitheke kuthiwa ke xa kuthethwa kule Bhayibhile kuthiwa esakhulelwe uMariya inyanga zakhe ezisithoba engekamzali uKristu wayehamba phi eJerusalem for the season ye-festival. Esakuzalwa uYesu akayekanga ukuhamba eJerusalem, uye wahambela i-festive ye-Passover. Kuthiwa ke ngoku ngeli xesha sena-12 years ehamba kule ndlela uphinde wahamba, kodwa kubekho into angakhange ayiqaphele into yoba eluhambeni lwakhe kule kwesi isihlandlo uKristu uye washiyeka eJerusalem. Kuthiwa ke uye wamkhangela phakathi kwabazalwana kubalelwane emva kweentsuku ezintathu kanti uYesu akekho. Apha ke ebengekho careless abazali bakhe. UJoseph siyayazi xa silanda imbali noMaria. uMaria was the holy of the holiest woman. She was a young virgin girl owayinikela impilo yakhe kuThixo. Ibali siyalazi wade wathi kwisithunywa makwenzeke oko inkosi ithanda makwenzeke empilweni yakhe uze kuzobakho uKristu. Ebengakhange abe naphutha endleleni ebeyihamba yokubheka eJerusalem. Ebengenayo ne-interval yokuba angayi eJerusalem ngoba ebekhumbula uba our salvation. This day, that was the day of our salvation. I cannot miss that. But at this point in time, uthe xa ebuya kwi-festive wabuya kanti uYesu ushiyeke eJerusalem. Akamazanga uYesu ushiyeke eJerusalem. Uthe xa emkhangela wamkhangela kwi-nearby corners. Lithi ke iBhayibhile yam njengoba simazi uba she was a holy woman, ndanombono uba ingaba thina xa ekwazi ukumka kuMariya uYesu athi misi ebeholi endleleni, ebemkholisa uThixo, ebesenza into uThixo ayithandayo, ebesenza ngokuba emala kuThixo, thina kule generation sicinga uba Jesus can never be missing. Asimcingi uba uThixo xa ekwazi ukusuka kuMariya ebem-29 months ehamba naye le ndlela iminyaka ide 12 ehamba kunye naye, kodwa kubekho into angayiqondi.